Puntaje acumulado. Uy, uy, están parejitos, ¿no? Canal 6, cerca de ti. Welcome to Sunday. Mas FM. Sinti e diferencia cu Mas FM 105.1. Tur caminda, tur momento, Mas 105.1 FM. The station your neighbors listen to. Bo ta scuchando 105.1. Yo yo yo, esaki ta Kerkson y bo ta scuchando 105.1 FM. Esaki ta Radio Momento, e miyon programacion Mas 105.1 FM Aruba. Bo ta scuchando 105.1. Mas FM. Picante ta e. Bo ta scuchando Mas FM 105.1. Aruba. Taking it back. The throwback. Yeah, them should know, sir. T-O-K and girls and Mujer, cuando tú sales a la vista, hace que los hombres te griten. The throwbacks. Taking it back. 105.1 Mas FM. Mas FM. Mas FM. 105.1. Aruba. Breaking news. Ta aki na Mas FM 105.1 bo ta scucha. Diadomingo paso ta dia sagrado, pero anos ta akinan, awe nos ta bay papia riba e Age Expo, Golden Age Expo. Siguramente un iniciativa hopi importante mirando cu nos tin mas cu 25 mil adulto mayor. E cantidad dia pa dia ta crece mas. Kico a haci cu bosonan a bin cu idea pa e expo aki? Bon dia, Rosa. Danki pa e invitacion. Manera bo a bisa, ta un demografico cu ta creciendo na Aruba, ta un demografico hopi importante, ta hunga un rol lider, mi ta kere, den nos comunidad, nos adulto grandi, nos hende grandi, ta un parte vital di nos comunidad. Anto, nos kier haci algo cu ta enfoca riba nan. Nos a wak hopi biaha, nos tin diferente evento, of pa haci, of deportivo, cu claro, nos a aplaudi, pero nos kier haci algo cu ta pensando cu nan en mente. Anto tambe duna un plataforma na tur compania nan, fundacion nan, diferente servicio y producto cu ta relevante na e grupo aki. E dia ey nos ta spera diferente organisacion, Maria Maria geef aan caba. Meta principal ta pa tanto e organisacion sa kico ta e necesidad di adulto mayor, pero tambe mi ta supone pa e adulto mayor sa kico e organisacion tin pa nan, toch? Asina mes. Tin hopi persona nan cu por ta nan no ta pensando den pensioen, pasobra nan ta kere cu e ta planea caba. E ta un eye opener, ta habri bo wowo na hopi cos cu por ta, bo ta kere cu bo mester yega na 60 of 70 pa cuminsa pensa den dje. Pero si bo ta cuminsa planea por ta hasta den bo 30, bon 40 y bo ta crea un bon plan financiero, un bon plan di apoyo, kiermen ken bo grupo lo ta, cu ta bay apoya bo si bo mester di ayudo fisico, pa bo mobilidad, pa bay un supermarket, pa mobilisa bo mes den bo cas. Ta importante cu bo ta cuminsa planifica rond esey, pa di berdad, ora bo ta yega na edad, e ta bira un golden age, e no ta bira un edad cu bo ta incomodo, of por ta, bo ta pasando necesidad, pasobra bo no tata tin en mente plan pa futuro. Y algo cu Maria a bisa cu ta hopi importante, e planificacion di bo toekomst ta hopi importante, pasobra ami mes ta den yega, ya mi ta bisa mi edad lastimamente, mi ta den yega mi 40, pero esey kermen cu ya ami a cuminsa 4 aña pasa planifica con mi bida financiero ta bay ta, e pensioen, esey ta, e no ta un sorpresa cu e pensioen djawoki ta laga di desea, aki ora mi tin 20, aki 20 aña e ta bio. Dus kon bo por prepará i hopi di nos ta kere falta hopi pa nos yega na edat di adulto mayor, ku e tempu ta pasando asina lihé ku ya pa aki un par di tempu ya mi ta yegando na edat di adulto mayor. Asina mes. Anto mi ta kere ku esei ta e idea tambe ku por ta hasi un kompania manera un kompania di konstrukshon òf un real estate company bo lo bisa kiko esaki tin kuber ku adulto mayor, pero actually nan ta hunga un rol hopi importante pasobra Hopi di nos adulto mayor nan ta yegando edad cu nan a caba di paga nan cas, cu nan tin e comodidad, pero awoki bo lo bo tambe no tin e mesun entrada. Ke men, kico con bo lo ke plania? Bo ke plania cu bo ke biba na bo cas y si bo ta bay haci esey, con bo mobilidad lo ta den bo cas? Kico ta mas safe pa bo? Y si bo ta dicidi, wah, esaki ta mucho trabou pasobra por ta mi ta tin tres yu, tur e yunan ta grandi awoki, Pa mi mami kasá òf asta pa mi mi so, e lo bira hopi mas trabou mantené un kas asina. Anto e ta nice ku bo tin un hende ku por asesorá bo ku esei. Bisa bo, No, wak, si bo ta kambia un par di kosnan rònt di bo kas, bo por keda. Òf bisa bo tambe klaramente, No, mi ta haya si bo lo downsize, bo lo tin ménos pa traha tur mainta i tambe bo lo tin komodidatnan de otro manera. Y fuera di esey e luho cu awor aki nos hende yongnan ta pensa mi kier un cas di dos piso, tanto hoki, tanto trapi, esey den long run bo sa cu bo a paga bo hipoteek pero alsnog bo mester cambia di cas pasobra si bo tin bo mester un rolstoel, un rollator, eseynan ta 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 Luhonan ku na edat di adulto mayor bo no por tin tampoko. Korekto, i si bo no a planifiká di dje, bo ta kambiando di di hopi kambionan ku ku ta ku ta basta grandi. Anto tambe ta just no howon pa penshon, pero tambe pa leisure, pasobra bo traha asina hopi largo den bo bida, bo a duna asina na na bo trabou, sea bo trabou personal o sea bo trabou pa un compañia cu tambe bo ke wak e fruto di esey, bo ke por sosega, bo ke no y y tambe tin esunnan cu ta bisa wak mi ke mantene mi mes activo, anto mi ta kere esaki ta un plataforma pa bo conoce otro adulto mayornan, por ta topa cu bo amigonan, anto bisa nan kico abo ta haciendo pa keda activo, con bo bida social ta. Con bo bida deportivo, bo ta haciendo un water aerobics, por ta un tiki tai chi, of por ta just bo ta topa cu amigonan den weekend. Ke men e ta un tambe un un lugar cu tur por hende por bin anto intercambia socialmente kico pa haci. Kico con mi por spera e dia ei of con mi por visualisa e Golden Age Expo? Ami komo adulto mayor kiko mi ta expect ora mi yega? E ta na Alhambra Ballroom ku tin un parking lot basta spacioso, danki Dios. Nos tin un lift tambe, pero tambe tin un staircase ke hasi un tiki exercise basta chikito, e ta un floor so ku bo ta subi. Nos tin un par di kos fun, un photo booth interactivo pa nos adulto mayornan. Ora bo ta drenta lo tin diferente boothnan mas chikito. Pero tur i nan tin nan representante i nan ke men bo por tin e kontakto ku awoki. Mi ta sinti tin biaha nos ta perdele, nos ta papia ku un telefon mas ku nos ta papia ku un hende face on face. I mi ta sinti ku esaki ta un grupo tambe ku ta gusta esei, nan ta gusta e kontakto personal. Anto nos ta hopi kontento pa wak asina kompañianan step up i bisa ku nan kier duna e trato personal i nan kier duna un enfoke na e grupo aki ke men lo tin stands mediko, Lo tin hende papiando di penshon, tin diferente kas di kuido, tambe tin hendenan ku ta duna kuido na kas ku nan por por papia ku nan. Setar tambe lo t'ei pa papia nos un tiki over kon traha online, ku e ta un biaha un desafio, por ta ta algu ku nos ta sinti fastioso pasobra ora un adulto mayor ta bai e ta haya mas desafio ora ta sí. Anto no bo tin un hende ku ta ease bo up anto just papia over we bo si bo tin un pregunta bo por hasiele. Nos minister di adulto mayor lo t'ei tambe duna su apoyo papia kon e tambe ta dunando asina hopi enfoke den kon buska solushon pa nos adulto mayor. I mi ta kere fuera djesei e adulto mayor e dia ei mes lo haña e bos tambe, pasobra si nos ta realístiko nos ta bayendo den un fase, den un era, bo por bisa digital, ku Maria a bisa ora e adulto mayor kier face to face contact. Nos no ta mucho interesá den e telefones, pero esei tambe ta algo e ta. Difícil, pero no moeilijk pa por crea un combinacion duna e adulto mayor cu tin e necesidad di contacto cu otro y fuera esun pasobra bo ta haya diferente tipo, esunnan cu ta avansa caba cu tecnologia nan no tin niun problema, pero esunnan cu ta refuse pa adapta na e tecnologia y esaki e parti di expo aki ta duna e chance cu bo por comunica, nan por bisa nan necesidad cu nan tin eigenlijk y nan deseo Kon a nan por haña e kuido, e trato, i mi ta kere tur esnan ku lo ta presente e dia ei lo por haña hopi informashon pa bo por bisa mehorá nan kalidat di servisio, esei tambe. Absolutamente. Anto e e expo ta habri su porta nuebe ora i mainta, nos ta keda nonstop te sinku ora di atardi. Esei ta e idea i mi ta spera ku e tambe ta enkurashá Otro compañia of otro servicio bisa wa si mi por crea un happy hour of un programa di punto pa mi por crea un programa grupo pa nos adulto mayor mi por duna un tiki di de nos atencion sea bo ta crea un space dilanti bo parking lot si bo ta crea un ora pa nan bin anto nos ke usa e plataforma pa nan por constantemente bay back na Golden Expo Hasta ora e expo no ta andando, anto haya diferente informacion, nos sa movimiento di bida, kibrahacha, tin diferente cu constantemente nan ta buscando manera di interactua cu nan grupo di adulto mayor. Y mirando cu e cantidad di adulto mayor dia pa dia ta birando mas grandi, bo sa cu ta e demanda cu nos ta bay tin aki un par di tempo ta hopi grandi, cu bo mester por ofrece nan, nos tur ta boga pa tur hende ta activo den comunidad, Pero nos mester por tin e e toolsnan y e oportunidad pa nan por ta activo tambe. Y den e caso aki hopi importante pa e negoshinan, manera Maria a bisa, bo por crea servicionan cu bo compania no ta mira cu ta interesante pa adulto mayor, juist nos tin mas cu 25.000, dus tin hopi adulto mayor. Asina mes. Y y y e dinamica di un famia, di un comunidad ta cambiando cu nos adulto mayor. Nan ta leading e way den Nos mester pensa ku aki 20, 30 aña pasá, famianan ta ta núkleonan di djesun yu, mama ku tata, tanchis i òmpis ku tata bin ban di otro. Anto esei tambe a kambia, pasobra awoki nos ta sorprendí ora nos wak un persona ku tin tres yu. So, e ta ménos hende pa duna nos kuido ke men nan mester tuma e rienda di bisa ami mes lo bai keda responsabel di mi kuido, ami mes ke plania mi vakansi, mi cruise ship. I mi ke biba kómodo. Mi ke sa unda mi por topa otro amigonan tambe, pero mi tambe sa ke sa kua ta e lugánan ku ta ofresé movimiento di exercise òf por ta punto pa nutrishon. Anto, again, e ta un oportunidat pa e grupo bin manera un komunidat. Anto, pidi e pueblo, pidi e kompañianan ku nan t'ei i ku nan tambe lo ke un trato speshal. Fuera dje esei, mi a bira kurioso awor, ta bai tin kompañia ku di travel? Nos ta den dje, nos we're in the works, pero mi ta kere esei ta e idea, nos tambe lo tin un workshop ku un persona papiando di travel. Pasobra esei ta algu ku nos ta pensa hopi di nos bida di retirement i bon meresí. Pero manera nos a bisa nos nos ke haya packages special pa nan, pa nan tambe por plania manera nos tur ku ta gusta plania un vakansi, por ta si nan no ta bisa aña aki otro aña, por ta nan por inclui nan famia tambe den dje. Anto si no, tambe nan mes nan por bai disfrutá di tur e trabou ku nan a hasi. Fuera dje esaki, kiko Maria tin èkstra pa konta nos riba e expo? Manera mi bisa, lo tin diferente boothnan ku bo por bishitá, lo tin samples den dje. Mi sa ku lo tin un kompania ku tin un skin analyzer, ke manera nan bo por tin otro kompania ku ta bai ofresé revision di oido, ke manera di kon bo ta Tende? Pero again, si e momento bo ta sinti overwhelmed, por ta bo ke kana den un booth pa otro, bo no ke para mucho tempo den un, semper tambe ta oportunidad pa bo papia ku nan i traha un afspraak on the spot. Sin telefon, sin bo mester bai online, just bai direct ni nan i bisa, alright, mi ke mas informashon tokante esaki, anto traha bo afspraak ku nan di biaha. I unda nan por haña e entrada? Ki kosto e tene? Entrada woki nan ta djes florin, nan ta bai keda djes florin, nos nos ke pa esaki ta aksesibel pa tur hende. Na tur e JR Motors nan ta available, nan ta available na Kibrahacha. Awoki nos tin na Citgo, Esselville, Boulevard i esun di Palm Beach. Tambe bo por skribi nos den e Facebook un inbox, laga nos sa si bo mester un tickets, nos ta buska manera pa hib'el e serka bo. Anto, again, e no ta un expo solamente si bo tin 60 plus. Ok, E ta un expo si bo tin un bisiña. Ku por ta ku mester di bo kompania pa un hende tuma points. Mi ta enkurashá everybody bai ku su pen i su paper tuma notes, bo lo haya hopi informashon ku hopi valor den dje. Bai ku bo mama, bai ku bo tata, bai ku bo aunts, famia. Encourage people pa tuma un step over i pa nan wak e importansia den e grupo aki. Ta bai tin tambe workshops. Kiko mi por spera di e workshop of charla bon si nos por bisa kiko mi por spera di nan? Esei lo pasa simultaneamente ke men nos no ta bai shut down of sera ningun momento e boothnan lo keda koriendo henter e dia pero nos tin un kamber separa apart donde diferente oranan den e dia bo por bai diferente workshops nan ta konsisti di djesinku pa binti minüt. Tin un of dos cu lo repeti, un den biaha mainta, un den atardi. Pero nos ta constantemente pone nos ei riba e screen. Den e dianan aki tambe bo lo wak riba e nos Facebook e horario di nan. Ke men ta facil un dia cu bo por pasa full e dia einan of mitad di e dia einan, anto despues Keda ku bo amigonan pasa bon. I si bo bai ku muchanan, bo por bai despues e kaminda di pisa. Si abou bo tin alahamber bo tin pa un tiki entertainment. No tòg nos lo nos lo tin un bar upstairs ku nan por un cash bar. Anto manera e ta un lugar basta komodo, airco, full air condition so. Importante, importante. Awor ki de dianan aki nos no kita na nada mucho sin Nada, air nada, nos no condition. ke sota pa nada. Wèl Maria, no ta keda mi nada otro di desea boso éksito. Den e Golden Expo aki y sigur un iniciativa hopi importante mirando cu nos mester por duna nos adultonan mayor e atencion necesario y informacion tambe si nos kier bisa cu nan mester por ta independiente nos mester por duna nan e toolsnan necesario den diferente aspecto unda cu nan por haya experiencia informacion cu nan mes por A base di nan mesun capacidad nan por, mi a olbida e palabra, nan mes por tuma decision. Tuma decision. Ya, ta tuma e encargo di nan bida, absolutamente. Correcto, correcto. So, danki tambe Rosa pasobra mi sa cu tur e e stichting cu ta afonan, cu nan ta haci un trabou constantemente pa nos again, nan nan ta esun cu habri nos wowo y nos nos a sigui wak e importancia kinan y nos lo sigui duna nan tambe nos nos The best of, pasobra mi ta kere nan ta merece. Sí, sigur y fuera cerado ke esey mi ta kere pa nos como trahando na Fundacion Movimento ta Bida pa nos ta importante cambia e imago cu nos tin di adulto mayor. Un adulto mayor por ta un un bagahe di hopi informacion y nos mester por encurasha nan pa nan ta sigui forma parti di sociedad, no solamente pasobra cu bo a baha cu pensioen ke men bo no ta nada mas, juist bo por haci uso di bo capacidad pa Yuda un otro persona y esey nos ta contento cu nos ta habriendo wowo di diferente organisacionnan y wak e importancia di duna e atencion na e adulto mayor. Manera nan ta bisa e e youngnan ta esunnan di futuro, pero e e adulto mayor ta esun cu ta bay haya informacion pa e muchanan aki por ta e futuro di mañana. Correcto, nan a lay down e blokjes pa nos, e caminda, e barea, e ta ta poni pa bia di nan, ke men Des manera un bon kas traha, porque papia ku e persona ku tin eksperiencia ku a trahele. Anto esaki ta su. Nos a haña un karchi pa rifa, esnan ku tin interesá di bai e Golden Age Expo, bo por manda un WhatsApp na 6419272. Final di e programa mi lo menshoná ken ta e persona ku a gana e karchi. Ya. Yes? Yes, danki. Thank you very much. Ayo. Feliz dia. Breaking news ta aki na Mas FM 105.1 bo ta scuche. Mas FM 105.1 Aruba. Taking it back. The throwback. Yeah, them should know, sir. T-O-K and Girls and Mujer, cuando tú sales a la vista, hace que los hombres te griten. The Throwback. Taking it back. 5.1 Mas FM. Welcome to Sunday. Yo, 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 esaki ta Kerkson y bo ta scuchando 105.1 FM. The station your neighbors listen to. Bo ta scuchando 105.1. Sinti e diferencia cu Mas FM 105.1. Esaki ta Radio Momento e miyon programacion Mas 105.1 FM Aruba. Pakico pidi menos si bo por haya mas? Mas musica, mas ambiente, mas noticia, mas. What up, man? It's Sierra. That's right. Yeah, it's your boy Chameleon Act. Yo, what up? This is Big Snoop Dogg. Hi, this is the Pussycat Dolls. I'm telling you to loosen up my buttons, baby. You're listening to the greatest station in the nation. Mas 105.1 FM Aruba. Yo, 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 mi nomber ta Kerkson y bo ta scuchando 105.1 FM. Mas FM. 105.1 Aruba. Breaking News ta aki na Mas FM 105.1 bo ta scuche. I always love it like that. I always like it like that. I always love it like that. Infusion. I always like it like that. Like I like it. I always love it. Su clase es America Manoni. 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 Here we come. Su clase es America Manoni. Su clase es America Manoni. Su Yo puedo ofrecerte una vida muy interesante.